Leitlun hmun kip ihsin i rak thlirtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, ṭunghmun harhdam in nan um cio ding tiah ka ruahsan. Ka YouTube channel ihsin cibai ka lo buk, ka lo hmuak a si. Kan lang lonak tla hi a rei zet thlang i hnaṭuan buai thawn, cun thil dangdang remcaan lonak thawn tiin ka channel ah ka rung lang thei lonak a si i, a ngai tla nan um nasa. Kan Chinram thu thawn pehpar aw khalin kan tisuah lonak a rei zet i cumi sungah thu phunphun tla a um rero i, cuvek pawl tla kha tuiṭum ah zohtlangnak kan nei ding a si. I tuiṭum ah hin thu hnih te kan dungzarh sung, a tui kar sung khalah a si thotho i tufang Mizoram sung i thil a thlengmi, rapthlak zet thah awknak thlengmi thuhla kha tawiten malten bihnak ka run nei ve ding i a thei lo tla nan um pangah tiah, cule khatin kan Chinram ah tufang ralbuainak a hleice in Falam peng sung i ralbuainak thu pawl hi ziangtin ha operation fehpi dan, cun khuitawk hmun pawl ah ral a buai ti pawl maw, cun kan Chin hriamkai pawl ṭan tlang dan thu seh an umtu dan pawl kha tuiṭum ah run rel ding ka si. Ka video a cem tiang in rak thlir dingah ka lo sawm. A hmaisa Mizoram sung kan zoh ding i, kan dungzarh sung lamah khan Mizoram ah thuthang a hot zet a um i, Thanhril khua ah thah awknak rapthlak zet a rak thleng a si. Mizo YouTube channel le WhatsApp group lam i teltu pawl cun nan thei cio ko ding ka zum. An buai ve nasa. Khristian ram Mizoram ah hitivek thil thleng cu a rapthlak lawlaw si bik. I thu um dan cu hitin a si. Thanhril khuami fala pakhat cun tlangval pahnih a nei kan ti ding maw, pahnih a nei kan ti le a fiang mei ko ding i, cutin pakhat sawn i fa kha a pai i nau a hrin hlanah rapthlak zetin thah a si. Laithattu hi zo a si timi cu fiangfel in nemhnget theih bupmi cu a si lo nain an rinhlelhmi Pu VL Peka hi a thi fawn. Amah hi an rel dan vek a si le zutama a si an ti i, cun kum 62 mi a si fawn tikah kum upa zo si, a that rori a si timi thufiang nemhnget theih a si lem si loin a lang i, cumi ah Thanhril khuamipi hin Pu Peka te inn an orkangsak i, an orkangsak hnu khalah an thilri thiarnak, an thilri thiar i feh mawtaw khal an rak kham i an ti buai i an ti siatsak thluh a si hmang. Hitivekin an innpi rori tiangin an orkangsak tikah Pu Peka hin Marina timi hi that rori hman sehla, hitivekin mipi thinhengin an inn tiang an orkangsak, an neihsiah, an siatsuahsak timi hi ruah ding tam zet a um a si. I thilsual tuahtu cun an sual vekin dan in hremnak a pe ding a si. Mipi in hrem seh timi hi khuitawk khuiram dan hmanah a um lomi si. Cozah i ṭuanvo a si tikah hitivekin mi siatsuahtu mipi lakah tla misualral taktak an um ve thei thotho. Laithat an si kher lo hmanah sualnak dangdang nei an si ve thotho ding. Hi zawnah thuṭhimnak pakhat te ka run lo ruah duh i, a sual laifang an kaihmi nunau kha Jesuh hnen an rak hruai tikah Jesuh in ziang a ti ti le, "Zokhal sualnak ka nei lo titu in deng hmaisa bik seh," a ti. Cutikah zohman a deng ngam an um lo a si kha. Nunau nu Jesuh hnen i rak hruaitu kha mi pawngsual hmang an si kher lo men thei, mi pawngsual an si thluh lo men thei, uire an si thluh kher lo men thei. Asinain sualnak dangdang an neih ruangah nunau nu kha an deng ngam lo si. Cutivekin mi pakhatkhat sualnak a tuah tikah mipi lam nasa tuk i an cangvai i an neih thilri tiangtiang le an sungkhat tiang sualnak thawn a pehpar aw lotu an naivai tiang an siatsuah timi hi thil ṭha bik cu a si ding ka zum lo si. Pu Peka hi misual zet va si hman sehla, a nupi fate ziang khaw thei lo tiangin an tuar phah ding hi cu a dik lem lo men thei. Hitivek i ka sim ruangah laithat ti an puhmi Pu Peka ka ṭan tinak lam cu a si lo i, thu um dan i ka siar vivo tikah thuhla a felfai hrih lomi a si. Dan tlun i um zohman kan um lo ruangah mipi lala khal an si le sual tuk i cangvaih cun dan pahbal an si thotho i, thil sual tuahtu thawn danglamnak nei lo tla an si thei thotho a si. Thil sual tuahtu cu dan vek tein hrem ding a si ko. Thufiang fel um si lo i, hitin mipi an cangvaih mupmo hi cu Pu Peka kha laithattu rak si lo pang sehla timi tla hi ruah ding a um zet a si. Hi thu pawl tlunah tubaite ah khan Mizo YouTuber lar zet Tuesday Nightmare timi khan Marina ih tlangval pa thawn an biakawknak pawl tla a run pho lang ih a mak nasa. Khami pawl thawn vun khaikhin tikah cun laithattu hi cu a sual vekin hremnak pek ding a si ko nain mipi lam hiti lawmmam ih an cangvai hi cu thil ṭha lakih thil ṭha bik cu a si lem pei maw ti tiangin thinlung ah ruah ding a um zet a si. Ziang lam a va si khale Khristian ti awtu Mizoram ah hitivek thah awknak rapthlak a suak hi cu a turu buru nasa. Cu lawng si lo, Khristian ti awtu ram ah hitivek a thlen hi cu sersiamtu Pathian in teh ziangtitakin ngai ve na hen kei maw? Cu lawng a si lo, mipi lala hiti tlukin Khristian kan si ti awtu an cangvai hi cu a mak ka ti nasa a si. Mizoram Thanhril khua ih thil thleng tufang a lar zetmi thu kha cu hi hmuah in kan tanta hrih ding ih tufang kan Chin ram ralbuainak thu ah kan lut ding a si. Tufang kan Chin ram ah Falam ram sung lawngah hin ralbuainak a suak rero. Thlanglam Laitlang ah seh ral a muang, Tedim peng ah seh ral a muang, Hakha le Thantlang le phei ah tla cun Kawl ralkap in an pai ro tluk ah an neih zo ih ral a muang hiahhiah. Nikum 2025 November thla thawk ihsi khan Kawl ralkap cun Falam khuapi la sal tumin hmunram an hun nor ih a hmaisa bik kha cu Kale ihsin Taingen lam panin an hun nor. An pahtlang thei lo ruangah Kale ihsin Falam ram sung Wibula lam ihsin an hun nor bet. Cutin Taingen lam ihsin nortu pawl in Taingen an thlen thei lo ruangah Tedim khuapi ihsin Taingen an vun nor ve. Taingen an lak thei le ve tein Wibula lam ihsi khalin hun nortu pawl khan Kawl ralkap pawl an tlang thei vuahvo. Wibula hi Kawl ralkap an luh le ve tein hmunram rak luahtu Chin hriamkai CDF ṭhenkhat in vok an rak thah ti hial ih simtu tla an um. Kawl ralkap pawl cu red carpet an rak phahsak ih tluang zuahzo in Wibula an lut ti si. Cutin Kawl ralkap pawl cun an hun nor so vivo ih hmunram neitu CNDF le an ṭuanpi hriamkai dang pawl khalin theitawk suah in an rak kham, an do rero. Thla hnih lenglo sung an rak kham tar thei ruangah Kawl ralkap pawl cun thazaang thar an silhkhah aw sal. Hihi mithi tla an tam zet ruangah thazaang thar an silhkhah awk salnak a si ih, a nawl thumnak hrangah ralkap thazaang 300 hrawng an hun kuat bet ti a si. Ih a ṭum thumnak ih an kuat betmi Kawl ralkap pawl hi mizan sun February ni 5 tiangah khan Falam ram Tuphei le Valung karlak tluan ah nasa zetin an kap aw rero. Kawl ralkap lam hin leipar do awknak ih an ca lo le ve tein vanzam tarori an hmang ih bom an thlak rero si. Ih tufang Falam peng do awknak thu ah hin mi ṭhenkhat in theifiang loin Chinland cozah ih hruainak ih do an si tiin maw, Chinland Council hnuai ih do an si tiin maw, CNA kaihhruainak ih operation fehpi an si tiin maw, thuhla a darh zelzel. Kha pawl kha rak zum mei hlah uh. Propaganda menmen a si, online si fund hawlnak menmen ih an tlang aunak tla a si. Curuangah kan theih dingah tufang Kawl ralkap le kan Chin ralkap ṭangrual an do awknak hmun hi Falam ram a si. Curuangah Falam ram hmunram neitu CNO, CNDF ih theihpinak tel loin operation hi fehpi a si lo timi mipi lam in kan theih tengteng dingah kha kha ka run sim duh. Cun himi operation khal hi CC ih hohanak a si lo, CNF ih dinmi Chinland Council hnuai ih hohanak khal a si lo. Hmunram neitu CNDF ih hohanak thawn himi operation fehpimi a si. Kehlam kap maw, leftist media pawl in an duhduh in an tarlang ih kanmai hohanak thawn a si an ti rero khal a si le rak zum duh hlah uh. Falam ram a si vekin Falam ram neitu CNO, CNDF ih hohanak in le CNO, CNDF ih operation kaihhruainak hnuai ah ral do an si timi kha kan theih dingah ka sim duh si. Thu umdan cu hitin tahṭhimnak ka vun lo ruah ding. Hakha peng ah operation fehpi a si ahcun CDF Hakha ih theihpinak le anmai kaihhruainak a si ding. Cuvek thotho in Mindat peng ih do awknak a suak si ahcun hmunram neitu CDF Mindat ih theihpinak le anmai operation fehpinak in a si tengteng ding. Cun Tedim peng sungah ralbuainak a suak khal a si le hmunram neitu PDF Zoland ih theihpinak le anmai operation kaihhruainak in ralbuainak suak a si ding. Anmai theihpinak tel loin ralbuainak a suak lo ding. Cutivek ciah kha si. Tufang Falam ram ih ralbuainak khal hmunram neitu CNO, CNDF ih theihpinak tel loin le anmai hohanak tel loin himi operation hi fehpi a si lo timi kan theih dingah ka sim nawn duh. Anmai order hnuai ih fehmi operation a si timi tla kan theih tengteng a ṭha. Kan mipi lakah thinlung vaivuan dingin leftist media pawl in an duhduh in an thehdarh ciamco tikah hnaṭuan tam deuh thawn tikcu caan remcang a khel tein thuhla kan sim than aw thei lo ih a poi ka ti zet a si. Ih kan mipi pawl tla nan thinhar hlah uh, nan bei khal dong hlah seh. Falam ram cu Falam ram a si. Ziangvek hriamkai pawl kut khalah a thleng lo ding. Tufang cu keh le vorh rori in ralhrang in an hun nor ih ral do ding a um ruangah lungrual tein ral an do tlang rero menmi a si. Ṭongṭhimnak ih an rel ṭheu bangin inn kang phalnak dingah tifin kher a ṭul lo pi, tinawi khal hman mai ding a si ko an ti kha. Curuangah tufangte hi cu Kawl ralkap mipum 1000 leng loin Falam khuapi la sal dingin hmunram an hun nor ruangah kutkai aw in ral an do tlang phot cu a ṭul a si ko. CNF seh, an kai zavengtu CDF pawl khal seh, mero par ih an dinmi Chinland cozah an timi khal seh, Falam ram ah a langte sung an ra, a langte sung ral an ra do a si hmanah Falam ram hi an ram a si dah lo ding. Hmunram neitu mipi thuthu a si timi hi kannih mipi lam khalin kan theih dingah ka rel duh. Cun tufang hi hiti vekin hmunkhatte ih ral an do timi hi mai hrang hlawknak ah rak hmangtu tla an um. Ṭio le Rih tluan ih hriamkai bur ṭhenkhat firfiak pawl cun tualsung mipi hnenah tangka an rak khong rero ti tla theih a si. Ih an rel dan vek si le Ṭio Rih tluan ih ummi Falam mi le sa pawl ih inn tin hmuibat in an luhcilh vivo ih tangka an khong ti a si. Falam khuapi humhimnak hrangah ral kan do, ziang pawl kom ti um loin kan do tlang thluh a si. Curuangah tangka thawh ve uh ti rori in mipi hnenah an khong ti a si. Mipi pawl khal cun, "E, cuti a si awkah," tiin thei loin an rak pe ko ding, lo le maw, an ṭih ruangah maw an pe ko ding. Khakha an tuphan men, an hlawknak ngah duh men ruangah a si. Tangka khongtu pawl hi Mizo ṭong in an ṭong ti a si. Ziang hriamkai an si timi cu mipi lam an si tikah fumfe in an thei fiang lo. Cuti vek ih rak zuau thuau, kutdawh rero khal an um thotho a si cu. Ih kan theih ding ih thupi bik cu tufang Falam ram ih operation fehpimi hi Chinland Council hnuai ih fehpimi si lo. CNF, CNA hnuai ih fehpimi khal a si lo. Hmunram neitu CNO, CNDF hnuai ih fehpimi a si. Curuangah mipi lam ihsi khalin kan theih dingah a khai CC hnuai operation fehpimi ah ka sumpai ka thawh duh lo ti lo tein CNO, CNDF hrangah nan ti theih tawkin thawh cio ko uh. Anmah CNO, CNDF ih operation fehpimi a si. Anmah ih order hnuai ih fehpimi a si timi hi kan theih dingah a thupi a si. Ih ralkap thazaang 1000 leng loin Falam khuapi an nor rero. Falam ramah hiti tlukin ralbuainak picang a suak rero. Falam ramah jet fighter in bom nasa zetin an thlak rero ti lai ah ralkap khuapi Hakha cun ralkap commission in an uknak hnget sinsin dingin helicopter thawn voi tampi an ṭhum. Chin National Day tla hlunghlai zetin hman an tum. Hakha khuapi sung khalah mino ṭhenkhat an chek peh rero a si. Zalen zetin an cangvai rero. Hakha le Thantlang kan humhual ram a ti awtu hriamkai pawl thawn ti le nga bangin an leng tlang dial do tiah thuhla theitu pawl tla cun an sim a si. Chin ram sungih ralbuainak hi ṭhehsuak lohli in kan Chin ram a zalen lohli kan duh a si ahcun Hakha khuapi lak lohli mai ding a si ko. Himi lawng hi a tangmi si. Thil dang zianghman ṭong ruri le rel tam ruri a ṭul lo. Hakha khuapi kah le kah lo thu ah hmunram neitu CDF Hakha pawl hnakin CNA pawl hin thu an nei sawn ti simtu tla an um. CNF, CNA hi ṭhenkhat tla cun Kawl ralkap thawn an ṭangtlang taktak lai si ti simtu an um. Cu pawl lakah kan dung naite ih Pu Khuang Lian Sum khal in CNF, CNA le Kawl ralkap an ṭuantlang thu a rak sim a si. An ṭuantlang le tlang lo cu kei tla cun ka nemhnget thei lo ih ka thei lo. Asinain CNF, CNA pawl hin Kawl ralkap thawn lungkim tlangnak thukam an tuahmi cu an kai hnget ringring lai si timi hi thudik rori a si. Ziangtin kan sim thei ti si le CNF le Kawl ralkap pawl kahcolh lungkimnak NCA hmin an rak khen lai ah khan Falam ram Rih seh vel ah um theinak siannak an rak ngah a si. Cule Tonzang peng khalah himi Rih ihsin Rih ih ṭanhmun khuar maw CNF Brigade hnuai ih battalion pawl khal in Tonzang peng ah umhmun an hung khuar ih an hun control thotho a si. Hi pawl kan zoh rero tikah kum 2021 ih ralkap in rampi thuneihnak an lak ihsi khan NCA cu a siat bal zo. NCA a um nawn lo tiin CNF, CNA rori in official in statement an rak suah a si. Cuti a si le NCA um nawn si lo ahcun NCA a siat bal zo ti a si ahcun NCA hnuai lungkimnak an tuahmi le thukam an tuahmi pawl khal a cem thluh tinak a si. CNA pawl Falam ram ih an ṭanhmun khuarnak ah hin um peh ding an si nawn lo. A san cu NCA a ṭhiat bal zo an ti si. Falam ram ih an ṭanhmun khuarnak hi humhim peh rero ding an si nawn lo. An hum peh thotho, an um peh thotho a si ahcun Kawl ralkap thawn ṭuan tlang, Kawl ralkap thawn huau lo, Kawl ralkap thawn an thukammi an kaihnget ringring lai tinak a si ding. Khati kha cun ruahbuai rero ṭul nawn loin a fiang vuarvi ko ding ka zum. Tuiṭum ahcun hi zat lawngin kan sim hrih ding ih, neta lamah caan remcang kan neih si le Pu Khuang Lian Sum si maw, lo le rinsanmi midang pakhatkhat tla live interview rori in neih thei kan zuam ding a si. Ka thu cu hi hmuah in ka cemter hrih ding. Nan zate parah ka lungawi.